Donde nosotros todos sabemos que el bien es silencioso y que mal hace ruido. A uno le gusta jugar a Musarela, Cayetano, Tanqui, al otro le gusta Mota, así, Figuraca, que yo. En la seca lo mismo, hermano. Todos sabemos que es así. Salís a la ciudad, los autos, eso, con ese ruido que está muy lejos de ser música, con la visera así, el sónico, para arriba, para abajo. ¿Con qué necesidad de hacer eso? Para eso, hermano. Te vas al obelisco, te atás a la abeja, te pones un cartel luminoso que diga, acá estoy yo, listo, todo te ves y parece que quieres llamar la atención. ¿Cuándo voy a ver en mi ciudad un auto escuchando un Gotá? Música clásica, Beethoven, Mozart? ¿Cómo hace esta gente cuando se va a dormir para mentirle a su conciencia?